Bana ba muena Kasai, Kasai Musanga Ntete, Kasai Munene, miaba yonso inudi tudi tunuela mioyo. Mema Makubakuba, president wa tshisumbu tshia Kasai d'abord, Kasai ku mutu kua bionso. Tusangila munuemu mu Belgique mu ditunga dia Liege. Nanku udi ku luseke luanyi udi muanetu Zacharie Mwepu, yeya ki udibu babikila ni conseiller ni porte parole. Nanku tudi tuela lubila elu kudi bana ba muena Kasai, etshi etshi malu tuakula muinshi mua nsanga bua ne bana betu tubadimuisha. Nudi bamuna matuku aa katshia mukalenga Katumbi wamba bua se mmusue kuikala kandida bua masungula adi alua kumpala, mune ne bukalenga bua ku Congo mbutomboka buangata mashinda onso buela mu njila bua ne eu yonso udi muena tshididi ni mbantu badi bakula ni mbenza munyi bua ne bakuata benza nunku. Alors malu aa akupesha bakalenga ba matunga tshinji tshikole, ba americain, ba français, ba anglais ne ba belge mu ditunga ditudi tusomba. Nanku mukalenga wa ba belge, ministre wa affaires etrangeres, wakupita ku bikolokolo bua kuambaye tshintu etshi tshidibu babikila mu français ne menace, bua kuenzayi menace kudi bukalenga bua ku Congo bua ne tua ku supporter malu makuabu adi apita ku Burundi, adi apita ku Brazzaville, mais katuena mua ku supporter bua ne Congo, donc Republique democratique du Congo, bumfumu bubangisha kunyanga mibidi ya bantu, bukuata bantu tshikuatakuata, bushipa bantu, katuena mua kuitaba nansha kakese. Eu musangu badi balondela muntu yonso udi u repondre ku ordre yonso ya mibi idi ya ne no badi bakutuma ne ya kuya kukuata, bakutuma ne shipa. Manya ne kuamba kusokoma kabidi kunyima kua bukalenga bua ne no mema mbantuma tshiena ngenza bualu to. Ndi ngela lubila lua kumpala kudi eh, Celestin Kanyama. Bua ne, bulelela, nansha bakutuma, nansha wewe mupase ku television bua kuamba ne, ndi ngenza mushindu udibu bantuma, bakalenga kunu bakuamba ne, kabena bitaba kabidi bualu abu to. Parce que eu yonso udi urepondre ku ma ordre mabi udi responsable. Bana betu bonso badi mu ANR, bana betu bonso badi mu la police, bonso badi mu armee, Bana betu nuadia bulundu nuadimuka. Tuetu nkasai d'abord mudimu wetu ngua kunuluanganyina. Nanku patu tumvua malu aa onso umbukila mu matunga aa, bibi bia laye mbimana kukangula. Nunuyi kusangilangana ne Mbemba Sawa, ne Mbemba Jean Pierre mu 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 nganyi? Gbagbo. Mu, ne Gbagbo ne ne Ble Goude ne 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 Charles eh, Taylor. Ne kalumana kakuabu ka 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 ba ougandais kadibu bakuate matuku makese aa, est ce que tuetu tudi mua kuitaba ne kanyama aye kulaye? Jamais katuena Jamais, tuitaba katuyi to. tshiendelele. Boshab, ministre Boshab udi mua kuela meji na makubakuba awu katu mu munanga mema, mais mpindieu ndi nkuleja dinanga dianyi. Katuena mua kuitaba bua ne wewe tatuende wa bana mukuba wa mbelenge ulua kuya kulaye bantu bikale kabalu kukupesha bibota to. Benga ma ordre wonso adibu bakupesha a mabi. Ne lumanu lumanu tudi tukuele diyi. Nuamanya nuamanya nudi nuya bonso ku la e ni balondeshilule bana betu too ne chauffeur muendeshi wa mashinyi ne muambudi wa tshibuta paudi wewe uvu present muaba udibu bashipa muntu ma arrestation arbitraire nuenza ma dossier a mafi bua kukuatshisha bantu badi banulondeshile bonso c'est pas ça la, à la radio ma image adi pa facebook tangilayi ninu dimuenene kanuambi no makubakuba udi ututerorize kudi kasai d'abord udi ututerorize to babelabela muana muntu wa mufa wateleje bieba babelabela muana muntu. Bakamba kuetu ne, Umvua nganga muimbimba ikulu kupanga nganga tshilema. Umalanga mende tudi tukuela lubila mende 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 tudi bakunanga tuetu ba leader ba Kasai tuetu ba leader ba Kasai d'abord. Tudi tukuela lubila mende wa diabulundu wa dimuka wa diabulu katuena basukulu kukutangila kukulaye bua kukupesha oponga la jese to lekela kuitaba malu kubuela mu malu audi kuyi mumanye lekela kuikala ubuela mu malu adi menzeke kukuabu kuyi mumanye mende baba kukuata Mende si baba kukuata. Mene enu si mamana kufunda. Mbashalamu banuindila tu erreur tukese mende. Nulu kuamba ne katuvua bakuambila no katuena bakunanga tuakukulekela. Nanku mende wadimuisha tshiala muana. Mende wadimuisha tshiala muana. Alekele malu a kuika kubuela mu politike, politike mulu mubi. Tshididi ntshilue tshibi. Mende umalanga ambila tshiala muana ndi mumanye nutu nupetangana ne muambila ne bana betu badi ku mputu badi batudimuisha nunuakula mu tshiluba entre nuenu katuena basue bua ne bantu bumvue ne o nunku ne nunku to nunuakula mu tshiluba entre nenu ngoyi kasanji ngoyi kasanji ngoyi kasanji si udi mulunda wanyi ndi mulunda we eske ndi mua kukulekela tshiena nkulekela to Ngoyi Kasanji wamanya wamanya mena kudi mbulamatadi ya kunu bakalenga bonso Ngoyi Kasanji tshiena mayi nuvu mu bilonda anyi ku Mbuji mayi kanuvu ni courant kuena mu bilonda to mbamba buani ewu musangu bobu bumvu ni wewe Ngoyi Kasanji kuntu aku wakutuma basalayi bakuma bantu bela bantu mu prison par hasard masashi akuma bantu bafua Ngoyi Kasanji badi babansha kukukuata wewe pidi bali kukuata basalayi bonso bauvua mutuma too ni chauffeur bonso nuye kulaye badi babuele mu ma prison a ba belge a ba français babuele ça veut dire quoi ça veut dire que badi mpindieu près wa kulancer mandat d'arrêt international c'est-à-dire que bakulansele mandat au kwene nukujuye kabidi nuikale uyamu ku kunganyi kundemba upingane Mais ils sont même capables de venir te chercher là où tu es. Voilà. Babalu muaba au bakuangata ki malu a ba mercenaire a mafia to babalu bonka yabu bakuangata baine balor au malu atudi tunuambila bana betu mu buena muntu katuena ne, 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 ne dijinga ne poste yenu to tudi dijinga ne mioyo yenu ah, buani padi malu a bukalenga buena ajika nusombe bienu tranquille nuenze midimu yenu mikuabu au lieu wa malu a politique ajika a bukalenga bujika nukakulaye nukanuende nunyemakana nulua ba musulman ukauluata ma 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 mizabi uka mu Uzbekistan katuena basue nuyi kusomba ku Uzbekistan nudi bakumanyanganyi enzayi bua nusombe ne bana benu ni nku Kasai nuenzele Kasai bana betu tudi tunumanyisha nuamanya bibi bia laye mbiunzuluka wo enzayi dossier bakuata muntu wawo badi bakuata muntu wawo wewe udi muenze dossier badi bakukuata bakukuata uye kulaye ubula bionso nanku bana betu kabanushimi to bua ne o nganyi autorite hierarchique kabienaku kabidi to batoka bakubenga bintu abi munene responsabilite udi individuel munene badi bakuata wewe muendeshi wa mashinyi bua tshinganyi wa kuendesha mashinyi a, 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 a basalayi ne mpulushi idi ikukuata bantu kushipa bantu ale webe bapiteku munene bibi bia laye ni biunzuluka bua aba bonso badi kabayi bakomprendre to bana betu etshi tshivua Kasai d'abord Kasai kumpala kua bionso ebi ntuakula mu tuetu bantu bakuabu kabena mua kumvua to ne tudi tunudimuisha nudi bamone ne tudi banunanga patudi tuamba ne Kasai d'abord il faut tu protéger bien de Kasai patudi tu protéger Kasai tu tu protéger bena Kasai munene katuena mua kuitaba ne betu bua bakuata bu batatakana baya nabu alors que tuetu tudi apa bamanye malu onso adi apita bamane kumvua ma decision onso adi mangatshibua apa alors bana betu tudi banunanga bia bungi Kasai kayi kumpala tuasakidila. Kasai d'abord. Bien, chers frères et sœurs, Vous avez tous suivi le mot du président Makuba Kuba. Si je dois résumer son allocution, il veut dire ceci: qui aime bien, châtie bien. C'est pourquoi nous mettons en garde nos frères et sœurs du Kasaï, partout où ils se trouvent sur le sol national au Congo. L'heure est grave. L'heure est déjà arrivée pour que vous puissiez prendre vos gardes. Sachez que ici, à l'étranger, certaines décisions sont déjà prises pour éventuellement l'incarcération de certaines personnalités et certaines personnes au tribunal international de la Haye. Vous aviez tous suivi comment l'ancien président Gbagbo a été exfiltré de la Côte d'Ivoire jusqu'à la Haye. Alors pour faire ça à un ministre, à un député, ça ne coûtera rien. Ils sont venus enlever un Congolais, un citoyen congolais, chez lui, dans sa maison, jusqu'à la Haye. C'est pourquoi nous voulons vous prévenir. Vous, nos frères, vous, nos sœurs, ne répondez jamais à un ordre abject, ne répondrez jamais à un ordre scélérat. Car, désormais, personne ne pourra plus jamais se cacher derrière la ligne hiérarchique. La faute est individuelle. La faute est, sera individuelle. Personne, j'ai bien dit personne, ne sera épargné. Quelle que soit votre fonction, au Parlement, dans l'administration, dans l'armée, dans la police, dans la politique, il est temps que vous sachiez vous cacher. Ce n'est pas vous cacher derrière qui que ce soit, derrière quoi que ce soit. En disant vous cacher, je voulais juste vous dire de ne pas répondre à n'importe quel ordre, de ne pas vous cacher derrière la ligne hiérarchique. Il est temps que mes frères et sœurs du Kasaï, partout où vous vous trouvez, que vous puissiez vous dire Kasaï d'abord. Kasaï d'abord veut vous protéger. Kasaï d'abord veut votre bonheur, veut l'intérêt de vos frères, l'intérêt de vos enfants, l'intérêt de vos petits-enfants pour demain. Mes amis, mes bien-aimés, nous vous aimons beaucoup. C'est la raison pour laquelle nous sommes venus ici pour vous parler. Pour vous parler en tant que frère, en tant que fils, en tant que sœur, en tant qu'ami. Merci et à bientôt. Est-ce que vous avez aussi parlé de la situation des journalistes et des droits de l'homme avec Joseph Kabila que vous avez rencontré avant-hier au Congo, Didier Reynders? Bien sûr, non seulement dans un long tête-à-tête avec lui, mais de nouveau avec l'ensemble des responsables que j'ai rencontrés. Il y a deux débats, en fait, au Congo, pour ne pas être trop long sur les différents sujets. Le premier, c'est clairement faire passer le message qu'il y a une responsabilité individuelle des dirigeants politiques, d'abord du gouvernement, aussi dans l'opposition. Il ne faut pas lancer des provocations non plus, ou des manifestations violentes, mais surtout également une responsabilité individuelle des dirigeants des services de sécurité qui doivent utiliser la force de manière proportionnée, qui doivent éviter les arrestations arbitraires, il y en a beaucoup ces derniers temps, sinon il y a des comptes à rendre. Et ça, je le dis publiquement, au Congo comme ici, la responsabilité individuelle, surtout au moment d'un débat électoral qui va devoir venir, est un moment très important, et donc la responsabilité est très forte. Ça veut dire qu'il y aura des conséquences si on continue à voir déraper la situation sécuritaire et donc les violations des droits de l'homme. On sait très bien On a l'impression que c'est un peu une menace ? Pas du tout. Au niveau européen comme international, nous n'hésitons jamais, lorsque c'est nécessaire, à franchir le pas des sanctions ou d'autres types de mesures. Et vous savez que ça provoque d'ailleurs des débats. Regardez ce qui se ça passe. Ça ressemble à une menace quand même. Regardez ce qui se... C'est pas une menace, c'est un constat. Chacun doit être sûr qu'il devra assumer ses responsabilités s'il y a des dérapages. Et on constate de plus en plus d'inquiétudes dans la matière. L'autre débat, c'est lancer le processus électoral. Et je l'ai dit en ce compris au président Kabila, il faut maintenant, avec les Nations Unies, avec l'Union africaine, il y a des envoyés qui ont été mis en place, que le processus électoral démarre, que l'on revoie le fichier électoral, c'est en cours, mais surtout que l'on lance la procédure des élections. Il faudra voir quelles élections, présidentielles, législatives certainement, peut-être locales, mais à quel moment, avec quel financement, c'est maintenant que ça doit démarrer, sinon on sera trop tard. Si on attend encore quelques semaines et quelques mois, si on continue on à partager, sera évidemment trop tard et on risque de voir dériver, on risque en tout cas de voir dériver la situation comme on l'a vu dériver dans d'autres pays. Notamment peut-être le Burundi, c'est ça que vous pointez. Le Burundi est un autre sujet d'inquiétude.